Veuvin, kalheh ding ahi. Tuni natu nachauvin hiche namelmateu le vannoi mite hi soh le thunoiya ahin kol diu ahi. Hoiya kona phattheina hi hung kon ham ti sumil hih hel uvin. Hoilaiya hiche phattheina hi kakilah ham ti jong sumil hih uvin. Hoilai muna Hatchungnung Pathen in kaphatthei channa diuva mun thenga eilhenpeh a eivil u ham ti hiche mun jong sumil hih uvin. Ajeh chu hiche naphattheinau kiphondohna le hiche nangho kalhenna mun theng hiche jong hi nasuhmil lou diu ahi. Tun kamiten, tahsa kalhen ten, alungin ka Pathen u tin ihin geldoh pan tauvin. O, mi hampha nahiuve. Amahon eikisan masangun, amaho chan masangin, keiya kona phattheina chu nahon nakisandoh tauve. Ahin, keiman kalhensa ahi jeh uvin, keiman amaho kavil kit ding ahi. Ahin, hiche nikho chu achaina ni hiding ahi. Ahin, amahon alung uvin, Elohim, El Shaddai, Jehovah, tin ihin geldoh uvin, ihin kou pan tauve. Ahin, nangho vang, Hatchungnung Pathen, hingjing Hatchungnung na Pathen u, keima thisan a hung lhatdoh pa, keima Lhagao Theng, keiman umpi in, kavil in, kaphattheina ho jouse nachung uvin kalhunsah tai. Tahsa kalhen kamiten, Jehovah, El Shaddai, Elohim, tin eikou pan tauve. Ahin, keiman nangho vil chai louvin, amaho vil thei pong kate. Achaini nikho dinga chu nangho hi keiman kalenggam a, amaho chunga kavaihoppi dinga kalhen masat nahiuve. Namelmateuvin huipi ahung teng, hiche huipi chu lentah soh intin, go ajuh teng, hiche go chu gopi lentah soh intin, gil ahung teng, hiche gil chu gimnei tah soh intin, hiche thil ho jouse Hatchungnung na Pathen u keima thupeh le keima lunglam hol a chon ahi bouve. Tunin, hiche ho chun nangho amel het uvin, ajeh chu keima nei kisan tah jeh, namelmateu vang akhang akhang a khang 10 chan a jong amel het talou diu ahi. Hiche huipi hattah nuin pel tapon tin, thil ijakai machan pel taponte. Ajeh chu keiman kalhen le katun nam chu keiman kathilsem jousen jong ahetpeh ding ahi. Keiman kahot nam chu kathilsem jousen jong ahot ding ahi. Keiman nu naobu sunga Jacob kalhen a Esau kahot thei le, nangho kikah a jong keiman kalhen nam chu kalhen a, keiman kahot chu kahot ding ahi. Veuvin, nam lentah khat keiman katundoh ahin, hiche nam lentah katundoh nam khun nahin hol diu ahi. Ajeh chu tahsa a kalhen mite jong aman ama tahsa bangin akigel in, tuni lhagao a kalhen nangho jong ama lhagao a ahin kigel a, ama hinna pe ngam a nangho nahin panhu ding ahi. Keima kahung tai. Kangailut kachate, ngailutna bulhing selin, Hatchungnung na Pau keima naho vil dingin kahung e. Kipah uvin. Van mite le vantil hon, mi vangpha, mi hampha, tia na min vo ahitai. Ajeh chu nangho, ahing lai changa, na khanga ka o ja nahi tah jeh uvin, kipah uvin. Vannoi mite dang ho le namdang te chunga, hitabang nangho chunga ka gon thil hi koima nam chunga ka gong poi. Um jong um kit talou ding ahi. Ahin tunin nangho nam vangpha nahi uve. Nangho hi mi hampha nahi uve. Ka cha hina jal a na hamphat nau go hilouva, tu khanga, kamchanga, na khanga ka o ja nahi tah jeh uvin, kipah uvin. Na tu na chate ho, ka phattheina chang ding ho sanga tu khanga, na khanga ka o ja ho, mi hampha nahi uve. Ajeh chu amahon hiche thu hin ja nauvin tin, hinlah nangho jah banga hi jah talou diu ahi. Nangho jah tabanga koimacha ja tapon tin, na tu na chate jeng uvin jong hiche o theng na jah uva kona phatthei bou chang diu ahin, nangho jah bangin ja tapouvin te. Hiche ka phattheina bou amahon achan diu ahin, akhang akhang che jongle koiman ja tapon tin, na tu na chate uvin jong hichea kona phattheina chang uvin tin, hinlah hiche o hi koiman akhang akhanga jong jah kit talou ding ahi. Nana khang uva, van muna na chan diu, na jah thei pau hi, mi hampha chungnung nahi uve. Na tu na chate hon, hiche ka phattheina achan diu bou, amaho dinga alem lou ahin, nangho vang, na khanga ka houpina o ja a, tonsot a na chan diu geiya, na khanga ja nahi jeh uvin, mi hampha chungnung nahi uve. Ahin, keiman kana seisa bangin, na chunguva ka koi phattheina, Jacob phattheina, na tu na chate chunguva hung chang ding hi, koima hiche tabang chang hung um lou ding ahi. Na nam pumpi uva ka ngailutna vang dai ponte. Ahinla, na nam sung uva keiman atahsan le atahsan lou kah a, lhehkhanna vang ka koi ahitai. Ajeh chu lou natong chu, alhou le alhou lou iti achan kibang thei ding ham? Chang at phat, lah khom phat hung lhing intin, chuteng le atongpa chun lo khom ding tampi anei ding ahi. Atong lou chun ipi alo khom tah ding ham? Tuni na chunguva thil loupi tah ka koi, keiman ka koipeh u. Ka vantil hon ahin choi uva. Tuni na chunguva phattheina loupi tah keiman phatthei ka boh ding, hiche phat jong chu nahin man diu ahi. Ka lhacha jong tipong kating, ka cha deitah, keima lunglam bol a, keima kinna jeng tong a, keima lungput pu a, ka lhacha natong. Ka chate ni, ka lhacha jong tipon tin, nangni chunga ka lunglheina le ka kipana thei pon. Na chunguva ka kipah jing e. Na chunguva ka kipana le ka lunglheina atonsot in achul pon, adai pon. Na chunguva ka kipana aum jing e. Tuni khoa, hiche phattheina kin loupi tah um ding hi keiman kana phong masa pon. Ajeh chu na suboi diu le gumang dinga kigo jing. Na melmapau Satan kigosa dima um jing ahi jeh in keiman kana phongdoh pon. Na chunguva keia kona phattheina le kipana na chan diu. Na chunguva engse na melmapau Diabol gumang thei aum jeh a keiman kana phon masat lou ahi. Ajeh chu nangho lah a jong hitabang suboi thei lungpu na um nalai jeh uva, na suboi thei lou, na lou diuva keiman kana phon masat lou ahi bouve. Ahin tunin keiman ka vantil hattah Michael vantil, melmapan na chunguva na suboi thei na lou diuvin na chunguva ka koi tai. Tuhin nachung uva nasuboi thei ho a konin jong navengdoh diuvin kavantil hattah Michael in nachung uva chemjam choiyin kholhang asamin. Taimun hi atheng, atheng, atheng kiti ding. Ka Pathen kivahchaina mun, ka Pathen kihouna mun, ka Pathen kihouna mun chu atheng kiti ding ahi tin, vantil hattah, ka vantil Michael in chemjam choiyin ngahmun asa in, nasuse thei ho, nasuboi thei ho uva konin khatcha natong thei lou dingin, nachung uva nangho vengbit dingin, nasuboi thei ho natong thei lou dingin asutheng tai. Vantil hattah Michael in, namelmapau Diabol thaneina le mihem a jong lungthim dihlou pua, suboi guha konin jong nasuhmang peh uva, nasuhmang thah peh u ahitai. Vanmun joh chu keima laltouna ahin, keima umna mun a chu atheng, atheng, atheng tia keima eivahchoina mun u ahin. Tuni vannoi mite ho sanga nahamphat nau chu, vanmun chu atheng, atheng, atheng tia keima kivahchoina mun ahi banga, nanghon hiche leiset a hatchungnung na Pathen u keima kiphonna mun jong, vantil hattah Michael vantil in atheng, atheng, atheng mun kiti ding ahi tia nasuhtheng peh u ahitai. Vannoi leiset mite nangho sanga nahamphat nau le nachungnun nau chu, hiche lai muna keima kiphonna mun, mun theng nanei pau hi, midangte sanga nachungnun nau chu ahi. Ajeh chu, hiche masangin jong keima leiya nangho lhatdoh dinga kana len laiyin jong, mun theng tia kana lhenna mun aumpon, ahin nangho kalhendoh, vannoi kagon masanga kana gonsa. Chulai mun mun theng dinga keiman kana gonsa. Chulai mun bou hi mun theng kiti ding ahi tia keiman kalhensa ahitai. Ajeh chu vannoi kalhatdoh ding ma keiman cross a gal kajo ding kana seisa ahitan. Nangho kalhen diu le chulai mun mun thenga kalhen ding jong keiman kana gonsa ahitai. Ajeh chu keiman thil ijakai gong masa louvin na katong pon. Ijakai gontohsa kakoi a, katoh gon kasuhbulhit ji ahi bouve. Veuvin tun keiman, veuvin tun keiman. Nangho dinga thuguh khat, aja thei ho ding bou, midang dingin kaphal pon. Atahsan lou ho ding jong kaphal pon. Atahsan ho dinga bou thuguh kaphalpeh chu. Ajeh chu nanghon hiche thuguh hi nasuhpol cheh lou diu keiman kahen. Thengtho tah a nanit diu le najui diuva keiman kagonpeh nahiuvin. Atahsan lou hon asuhpol cheh uva, achung uva kasapsetna alhun ding keiman kaphal deh pon. Hijeh chun atahsan ho, nangho bou a dinga keiman kaphatsahpeh nahiuve. Nangho aja thei ding le atahsan ho dinga bou keiman kaphalpeh ahin. Adang din vang kaphal poi. Ahin atahsan lou hon jong ave aumin, nanghon najah nom tabang bang uvin, atahsan lou vang uvin, najah nom nau akibangin. Hinlah hiche chu amaho dinga manthahna bep hiding ahi bouvin. Atahsan lou ho dingin keiman kaphal poi. Tun hiche oging thei chu that uvin lang. Tun nanghon nalung uvin tauvin lang. Keiman phonpeh inge. Hiche namanchah aging thei a, najah jong hi sumit in. Alai lang jep ma chun che oi apu. Volleyball net umna lah khun. Na thipbeh lou le najah thei lou diu hi, thipbeh ngai ute. Na chunga ka lung alhai e. Na chunga ka loupina ka koi ding ahi. Na chunga ka lung alhai e. Nangma mihing lunggel in Pakai, iti thuchang hijat pi chu ka seidoh a, ka phondoh thei ding ham natin. nakisong lel in, ahin keiman kadinpi nai katin. Hiche chu nangman nakihet nai. Nangman nakihet nai. Keiman kadinpi nakihet nai. Thuchang chujat pi chu kathusah ho kikimsel in naphongdoh thei in nachunga kalung alhai e. Kakipah e. Oh, hallelujah, kakipah e Pa. Nangma jal ahi. Amen. Nachung uva hung lhung ding thil loupi kakoi ho le nachan ding ho keiman kahetsah masat uva nachung uva kaphon masat ahi. Hitobang hin kami Israel te kana pui lai in jong keiman kami manchah ho kana mangcha jin, thil lhung ding ho keiman kana phondoh sah in kana hetsah jiuvin ahi. Hinlah amahon hiche kaloupina le kaphattheina asan thei lou diu le achan thei talou diu jeh uva hiche chanvou chu nangho chang nahitauve. Keiman nangho chunga kalhunsah ahitai. Tahsa kanam deilhen kami Israel ten vang kaloupina ahin mu nadiu chu ni nununga kahung kilahna kaloupi bou amu diu ahitan. Nangho vang tua jong kaloupina a chang nahitauvin. Hiche kaloupina phattheina achan diu, achan thei talou jeh uva nangho chunga lhung dinga keiman kagona nangho chang nahitauve. Ajeh chu amaho tahsa kadeilhen nam mite ahiuvin, nangho ngailutna kacha tia kalhen lhagaova kadeilhen nam nahiuve. Tahsa a kalhen kachate ho vang lamkah a jong mangthai thei nalai dinmun ahibouve. Lhagaova kalhen kachate vang tonsotna dinga keiman kalhen kachate nahiuve. Tun hiche najah u thuguh chu nakol khat na akivei den ding keiman kadei ahi. Nakol danga akivei lut son ding keiman kaphal pon. Ajeh chu melmapa in pan ala a, hiche chunga chu melmapa natohna um thei ahi jeh in, nangmahon nakichin tup diuva keiman kadeisah ahi. Tunin kamipa dingin keiman thil dangin houpi pong kating. Ama dinga keiman kadei chu kathupeh ajom a anit ding bou chu keiman kadeisah peh ahi. Tahsa a khum aphu a a-in sah ding chu keiman kagontoh sahpeh ahitan. Lhagaova keima in asah a khum atundoh ding chu keima in atoh ding le agontoh dinga keiman kadeisah peh ahi. Ajeh chu keiman tunia nangho hi, nangmaho hina a kisong dinga kalhen nam mite nahipouve. Koiham nason diu? Tunia nakisonna diu adang khatcha aumpon. Hingjing hatchungnung na Pathen u, vantil jouse chunga thanei. Vantil jouse jong thunun a, ijakai sempa, ijakai chunga thanei. Alpha le Omega, hatchungnung Pathen. Tonsot a kikhel thei neilou na Pathen u, keima tailou kisonna ding dang nanei diu keiman kaphal pon. Kisonna ding dang khatcha nanei pouve. Nangmaho nakison uva le namanthah diu ahi. Tunia keiman kalhen kamipa hi keiya akisongin, atahsan adatna keiya akipeh chan a hiche phattheina hi nachan diu. Keiya akisong jinge. Hiche natoh ding tia kathupeh chengse, keima thupeh chengse anit angai e. Ajeh chu keiya kipeh a keima eibel chan chu keima eikhohsah a, keima thupeh anit ahi. Tunin nangho tahsa lunggel le tahsa nakigotna ho bulhit diu le nabuipi diu keiman kaphal pon. Keiya nakingap uva, kei thupeh banga nachon uva, keiya nakisonna diuva keiman kalhen nahi bouve. Leng jong chu atung um ahin, nam jong chu alhen um ahin, kalhacha le themgao ho jong chu amangcha um ahin, thil ijakai chu hatchungnung na Pathen u keima kahin, keima khat kahin, thil ijakai alhengtoh le amangcha le agongtoh jong chu keima kahi bouve. Tunin nangho kipah uvin. Ajeh chu tahsa kalhen kamite banga kapui nahi pouvin. Ahin, amaho phattheina pa khu nangho, amaho phattheina chu nangho nachan u ahi bouve. Ajeh chu tahsa kalhen mite chun keima lungput asubulhit thei pouvin. Hinla lhagao a kalhen kachate keima lungput subulhit dinga kalhen nahiuve. Tunin nangho pama kona thujou le thukinelna hoa nasuboi u chu koi ham? Hiche melmapa natohna a kona kisuhling laosah jong natam uve. Veuvin, keiman ijakai kahesoh in, ijakai kamusoh e. Naboinau le nasulung opkai uva naboinau chu, hiche chu keiya kon ahipon. Mihem a kona semthu, apolam a kona, mihem a kona Satan pansa. Hiche natohna a kona chu nakisuhling nau ahi bouve. Tunin nahon ngaipha uvin. Ka cherub vantil hon jong tuhin hiche keima kangailutna kavilnau pama kona, nangma mihem lungput a nasuhto ho le, agiloupa natohna a kona nalunggel u nakisuhling lau ho le, hiche nam miten keima thusah le thutah kaphondoh ho, imacha nagel louna thu hi, adeh in ka cherub vantil in hiche thu chu kei angsunga hung lhut hel in ahi. Ana ngaipha uvin, nangho vo milim hou ho, apam a kona thil hoi nadei uvin, asunga thilpha nakeng pouve. Apolanga bou hoi le vah nadei uvin, asung langa nangho chihna bouvin nakitol tauve. Ana ngaipha uvin. Kei dinga Joshua chu ipi hija? Kei dinga Gideon chu koi hija ham? Kei dinga ka angsunga um kachate khat ahi bouvin. Kei dingin Gideon jong chu Joshua tileng alom mo pon. Kei dingin Joshua chu Gideon ti jongleng ahithei je. Ajeh chu hiche nangho mihem minvo le minput chu kei dingin imacha ahipon. Keiman asunggil a, keima thutah pa le kathupeh pa chu keiman kakhohsah ahi. Tunin nanghon hiche nahethem pouve. Vo milim hou ho, apam a nadih uvin, asunga vang nadih pouve. Ajeh chu nangho gel bangin, apam a, avah pa le akilom pa chu nangho ahin, hinla asunga adih tah le atah pa chu aumpoi. Ajeh chu keiman Abraham jong chu Mosi tin kakou thei jin. Mosi jong Abraham tin kakhel thei je. Ajeh chu kei dingin amaho lhagao va kathu anit pau le kacha hina pau, kathu anit a pau chu keiman kakhohsah ahi bouve. Tunin nangho, vo milim hou ho, apo a nadih uvin, asunga vang kathutah chu naja tapouve. Ajeh chu polam Jemhoi le apo a, avahpa chu nangho hina ahin. Keia thutahpa asunga thudih chu nanghon namu thei tapouve. Tunin nangho vang, apo a avahpa chu nakilhen diu ham, asunga keima thutahpa chu nakilhen diu ham? Ajeh chu keima atah kahin. Keiman thutah bou kahoupi ding nahi bouve. Ajeh chu nanghon, hiche apo a jemhoipa, apo a avahpa a kon chun thutah keima neikilhen tah jeh uvin, keiman thutah a kapui a kahoupi jing ding nahi tauve. Ajeh chu keima eihou ding chun, ajeh chu keima eihou ding chun akilom le bolthu le alim meimei a keima eihou ding dol ahipon. Hiche chu keima dinga kidah umtah ahibouve. Keima eihou ding chun thutah le lhagaova eihou ding ahi. Tunin kachate ho nahon ngaiphauvin, hiche polam jempa chu nahon pailhauvin, asunga thutahpa keia chun kivon jouvin. Khuti loule polam jema chu melmapa Diabol nachunguva pansauva tahsanna kona napullhah diu ahi. Ahin, napau keima thutah bou chon kahin, thutah bou kadei e. Nangho kachate dinga, hiche thutah bou chu keiman kadei ahi. Nangho minsah le minput minkou ho keiman kaboipi pon. Thutah a lhagaova ngailutna kapuinau le, tonsotna lhagao hinna nanei diu chu keiman kakhohsah le kaboipi ahibouve. Keiman vannoi dinga kapeh, hiche kathua kahoupi nau. Hiche vannoi a dinga kapeh kathua jong hin, hiche sunga nangho min le minput hoa keiman nangho kavil a kahuhdoh a kalhetdoh u nahipon. Hichea keima thutah le keima hinna thua bou chu keiman kavil uva, kalhetdoh uva, hiche kathu bou chu keiman kakhohsah ahi. Veuvin, ana ngaiphauvin. Atahsan lou ho le keima thupeh tahsan lou le taitom ho keiman kahoupina, Mark 7, 6, 9, nasim lhah u ngai e. Mark bung 7, chang 6 apat chang 9. Aman ajah uva, mi phalhem, nangho thudol hi Isaiah-n kitoh chetna gaothu asei a, hitia kisun ahi: Hiche nam mite hin akamsung uvin eijabol un, alungthim u la keia konin agamla lheh jenge. Athuhil u jong mihem thupeh jeng ahil jeh un, eihou u jong hi mohseh ahi, tia asei chu Pathen thupeh napei un, mihem chondan joh nanit uvin ahi, ati. Hiti jong hin ajah uva, Pathen thupeh phatah in napei un, nachondan u joh nitna ding nangaito uve ong. Simthah kit angai e. Mark bung 7, chang 6 apat chang 9. Aman ajah uva, mi phalhem, nangho thudol hi Isaiah-n kitoh chetna gaothu asei a, hitia kisun ahi: Hiche nam mite hin akamsung uvin eijabol un, alungthim u la keia konin agamla lheh jenge. Athuhil u jong mihem thupeh jeng ahil jeh un, eihou u jong hi mohseh ahi, tia asei chu Pathen thupeh napei un, mihem chondan joh nanit uvin ahi, ati. Hiti jong hin ajah uva, Pathen thupeh phatah in napei un, nachondan u joh nitna dinga nangaito uve ong, ati. Hiche thu hi veuvin. Nangho mihem lungput in hiche tahsa kajah mipa in asemthu a, aholthu a, asei ahi, ati uve. Veuvin, tunin keiman seinge. Hiche tahsa kajah mipan hiche chu alhen a, amahan mihing lungthim a hiche chu alhendoh ahi ngeingei le, Hiche lai muna hi thoulou ding ahi. Ahin hiche lai muna hi atho ahile chun keima hingjing hatchungnung na Pathen u thilgon le natoh le vilna hiding ahi. Ti hi keiman kathupeh ahi. Hiche nahon atah le lhem hetauvin ati. Hiche muna kona hi atho a, akhah a le keima hingjing hatchungnung na Pathen u hing kating. Hiche lai mun hi atho louva, alup den le keima kahilou ding ahi. Keima kitepna ahi. Chea hin keima kahi, kahilou nahon neimuchen tauvin ati. Ahin, vo mi lungtah ho, iti chana napan nalai diu ham? Nakengkoh uva lingin nasut uva, hiche nathoh uva, anat hena sasa a thoh a pang ho nahi bouve. Ahin keiman nangho sum a thah dinga keima hung hileng, keiman kavilna malah sangin nagalmiteu khutna kapeh talou diu ham? Keiman nangho kasuhtupna le nanam u hi keima nam tia kaminvona dinga, keiman kasuhtupna ding le katundohna dinga, tunjohna dinga, keiman nagalmiteu khutna pelouva, nagalmiteu kasuhnoh phahpeh a, nagalmiteu a kona keiman kahuhdoh joh nahi bouve. Tunin nahon hiche lai nikho chu nahei kit tauve. Ichan hijongleu chun napau keiman kangailutna hi adai thei pon. Hiche lai nikhoa nakhoisat nau le nakiheina langlang uva, thil nasuhdong lai nikho ho chu nahon nasumil kit tauve. Tun hinkho nom le juhing vahing hamna le twitheng lonna muna keiman kakoi uva, damhiucha kakoi phat uvin, hiche lai nikhoa keiman kapuina chu nasumil uvin keiman neidou kit tauve. Ahin veuvin, tahsa a kalhen nahilou jeh uvin, lhagao a kalhen nahi joh jeh uvin, tahsa kalhen, tahsa kalhunsah kanamte kabolna bangin nabol pouving kating. Ajeh chu lhagao a kalhen kamite kachate nahi jeh uvin. Ahin lhagao a keima o najah lou le vang chun, keima tailou thutah hinna le lampi adang aumpoi. Ajeh chu nanghon hiche tahsa chihna a natahsa lungput ho chu hiche khang chu hitalouvin, keiman lhagao a kavilna le kangailutna kadeilhen, lhagao a kangailutna kavilna kalhen khang kiti ding ahitabouve tia keiman kaphondohsa hitalou ham? Hiche ka o jong najauvin naheuvin. Keima thutah a naumlou jeh u le keima lhagao a naumlou jeh uva, Hiche na jah pau chu tunia ahung lhun phat na na tahsan thei lou ahi bouve. Ajeh chu keima lhagao a hinga, keima lhagao a hinga, keima thutah a chon hileu chun, tunia lhagao a kahung vil nau hi nanghon nahet them thei diu ahi. Tunin nangho, hiche apo a nahin nau le, tahsa a nahin nau le, polam a nachena pau chun keima neimu thei tapouvin. Ajeh chu keima thutah le lhagao a hing kahi jeh in, nanghon apolam jem le nangho mihing chihna pa nangaisang jouvin, apolam le milim ho lunglutna, polam jem khohsahna nahin tah jeh u chun, keima thutah le lhagao a kavilna pau nahethem thei tapouve. Veuvin. Keiman Abraham chu tahsanna vanga kalhen ahin. Mosi jong tahsanna vanga kamite pui dinga keiman kalhen ahin. David jong tahsanna vanga kamite chunga lenga vaipo dinga keiman kalhen ahin. Tunin tahsanna tailouvin nahon jong ka-o ja thei pouvin ati. Ajeh chu nahon hiche vannoi dinga kapeh kathua, hiche kavilna nikho apang poi natiuvin. Keima thutah le lhagao a naum talou jeh uvin, nangho mihem tahsa lunggel chihna joh nakisan tah jeh uvin, hiche thutah a lhagao a keima vilna pa nakisan thei tapouve. Ahin che ngai uvin, nanghon, nangho keiman, nanghon tunin keiman, keima lhacha tin kouving lhang tahih jongleng, nangho keima navelin kou kit tapong ting. Ajeh chu ven, kamipa, kasohpa Elijah, kalhacha asang asomin keiman kakilhendoh tan, keiman kakoi tai. Nangho phat khat in keima mina thao kinu nahi jeh uvin, keiman phat kana pe in, keiman kapai deh pon, napai pouving kating. Keima mina hichu hun khat in napai uleng, hiche nangho dinga namanthah diu chu keiman kaphal lou jeh in, hiche phat chu keiman kapeh ahi. Ahin tun keiman pe tapong kati. Hiche phat chu aum tapoi. Hiche phat chu keiman kakoi tapon. Ajeh chu keiman nangho kalhacha, nangho kacha, tin kou tahih jongleng, keiman nangho thakhel a, asang som, asang ja keiman kakilhendoh tai. Tunin nangho jeh in keiman nana mu pui ing kating, tung pong kating. Keima eitahsan ho le, keima lhacha, keima tahsan a natong ho jal a bou keiman katun ding ahi bouve. Nangho dinga phat kakoi hichu akipel tai. Ajeh chu nangho kangahna ding nikho, ichan kangah nalai ding ham? Ngailutna a bou nangho kakou ahin. Nangho hiche dokhang chunga tou kathupeh ja a, hiche dokhang chunga tou ho sanga kangaithupina ding jong ipi um chom nahiuvam? Ajeh chu ken kalhen chu kalhen ahin. Kapai chu kapai hiding ahi. Tunin nangho kami Israel mite kamin vona le, keiman kalhen lona jong, kami Israel te jong tahsan vanga, kamipa Abraham vanga, kakoudoh a kapui ahile, nangho keima eitahsan mi hijatpi jal a ipi dinga nangho nam katun lou ding ham? Keiman tahsan jal a bou katun ding ahi bouve. Vo gol lungput pua polam hoina le vahna ve a dei ho. Gol lungput pua milim hou ho. Keiman nangho kakou chomna ding le nangho kalhacha tia kangaisan chomna ding ipi um chom am? Mi khat chu tahsan vanga keima eikisan a, keima eitahsan ta ahile, ama chu tahsan kibahpi ho jouse toh kibanga keiman kasemsa ahi. Nangho mihing lunggel pua, nachehnau le nahetna vangvin keiman koisang pong kating. Tahsanna a kibang tah a kakoi keima chate nahi bouve. Hijeh chun kei din lhacha um chom pon tin, keima tahsanna eitahsan chan chu keima lhacha le kacha kiti ding ahi. Nangho mihing lungput a lhacha nakiminvo nau chu nanghon chuchu nanopsatpi tauvin. Chuchu leng le thunei tah bangin nakigelpi uvin. Veuvin, hiche nachehnauva chun hiche vaihop nomna lungput napu tauvin. Hijeh chun keima eitahsan a meithai khat jong chu phat nape nom tapouvin. Nangmaho mihing lungput a, ching kisa a, he kisapa joh a chun phat nakipe tauvin. Ahin ngai uvin. Vo milim hou ho. Keima Pakai na Pathen u kiti hi apolang velouva lungsung lang ve a na Pathen u kahi bouve. Veuvin, nangmaho kingaisan jeh in tunin keima angsung nahin bel thei tapouve. Veuvin, hiche nathuhil u le hiche natahsa uva nachehnau, hiche nalah napau chu mihem hilou ham? Hiche thepna le hetna nalah napau chu mihem a kon hilou ham? Veuvin, keiman vannoi dinga thu kapeh hi aneopen in jong ahet thei ding le alenpen in jong ahet thei a, amu thei a, asim thei dinga, hiche mihem chihna lut lou dinga, nangho mihem chihna le hetna holbe lou dinga keiman kapeh kathu ahi bouve. Chun nangho aneopen jong ajah a, hinna anei theina ding le alenpen in jong amu a asim thei a hinna anei theina dinga keiman kapeh thuchang ahi bouve. Tunin napau keima hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega, nahin vilpau keima hi alhem ahi neitiuvin, ahin nangho alhem a kona nakajil joh u chu nakisong tauve. Ajeh chu keiman thu kapeh kiti hi thuchang khat jenga jong kikhel pontin, la jong kiladoh thei pontin, hap jong kihap be thei lou ding ahi. Tunin lhagaova nahoupi pau napau keima, thutah a kahoupi na, iman nagel pouvin, nangho mihem a nasemthu le najilthu, hiche mihem a kona hung kondoh a chun, keima neidou tauvin, keima napau kiti hi thutah kahin, Ka thu chu chang khat jong kikhel thei pon tin, kihap thei pon tin, la jong kiladoh be thei lou ding ahi. Tuni hiche thu a najilsah uva, nahap be sah u chu koi hija? Tunin nahon nahap be uvin. Tunin nahon nahet be go uvin. Hiche tunin naho mihem a kona semthu le hap be a chun nadin phat uvin. Keiman thutah le lhagao va ka kamchang khat cha jong kipel louva thutah a kahoupi nahi. Hiche hi nasang thei tapouve. Keiman thutah a kahoupi na joh hi nahap be uve natiuvin, nahon nakihap thu, mihem chihna pa, hiche chu nahon nakihap thu le ka thutah chu ahina banga seidoh talouvin, hiche nakihap be thu pa joh u chu, hiche chu nangho joh nahinau hilou ham? Keima atheng kahin, athenga kavilna ka thu, thutah nadou uvin, ka thenna ho nasubuh gam tauve. Veuvin, hiche thutah chu keiho a pa hi atah ahi natiuvin. Hiche chu mihem a kona hiche nalah be pau chu, hiche chu hilou ham? Hiche chu ham nakisonpiu, hiche chu nakisonpiu hilou ham? Tuni keiman atah kahin, ka thu hi kihap be pon tin, kiladoh pon tin, chang khat jong kikhel thei ponte. Ajeh chu keima atah kahin, keiman thutah bou kadei e. Tuni naho hetna pa vang chu, hichea chu keima mite le kakelngoi ho natol phat uvin, hiche thutah a chu napuimang gam u ahitan. Ajeh chu keima lhacha nahinauva nakison nadiu ipi um am? Thao kanu nahina jal uva nakison nadiu ipi um am? Hiche thao nu chu ipi hija? Lhacha nahi nakiminvona chu ipi hija ham? Keima napau. Hiche kathu le lhagaova kathutah, kathupeh bou chu thupi hilou ham? Hiche naho mihing chihna najil thu uva chu, hiche chu asang jon nakoi uvin. O nangho gol lungput pu ho, keiman nangho kavepon, apo kavepon, apam lam kavepon. Keiman lungsung lang kavet ahibouve. Naho nakidihsah nau le nakihetsah nauva, naho mihing lungput a nakisonna pauva, hiche jeh a chu pailhah nahitauvin. Keima kadokhan chunga, keima thutah le thutheng le ka-o ja ho hi tunin naho khelin thao kanu tai. Tunin hiche dokhanga tou meithai cha hijongle, keima eitahsan ho chunga keiman kalhagao kakoi ahitai. Kalhachanu hin solun. Tunin nangma nadinmuna keiman kana koisa. Hiche nangma nachunga nadinmun le natoh ding dol chu tun natoh pan angaitai. Keiman nachunga hiche tenggol kakoi chu, hiche thaneina, lhagao, lhagaova thao nanu ding nikho chu tu pat tah ahitai. Tun nangman nakin natoh angai. Tun nangma. Ka ngansi ka lhacha ho. Thaonu ding ho. Nangin. Ka kilhan tan. Ka lhacha pan. Thao anu ding ahi. Ka lhacha ding nangin hin puikhom tan. Ajeh chu keiman na chunga ka koi thil hi aloupi e. Tunin lhacha alhem ho chu lhekhan le pailhah phat ahitan, veuvin, thutah le atah lhen phat ahitai. Oh, hallelujah. Tun nangin abonchauvin, abonchauvin, abonchauvin sathao nu tan. Aphatai, phatai. Ana thip taute. Ana thip taute, ana thip taute. Okay, tou thei thei ana tou taute. Abonin akigo a dingdoh jouse chu Pathen amu ahi. Hichu Pathen sathao nu ahi. Amen. Tahsan a hung toukhom jouse chu. Ana tou tauvin, ana tou tauvin. Hallelujah. Praise the Lord. Aloupi ngei je. Amen. Amen. Oh, hallelujah. Pathen ana kou ho jam gam tauvin. Tuna ama tah ana kilhen e, tuna ama tah ana kilhen e. Tuni ama tah in sathao inu u ahi, loupi e. Anung lampi a tou lamlen langa tou ho jong. Akigo jouse Pathen in sathao nanu ahitai. Oh, Jesus. Oh, Evangelist pu hung ta. Praise the Lord. Tun natouna mun cheh a tou un lang. Nahon hiche tahsa ka mi manchah pa. Mosi banga ka manchah. Mosi thaneina ka pe. Hiche khut a konin natong kha hih jong leu chun. Keima lungsung lang ven apa ven. Keiman ka musoh nai. Na kigotna uva chu keiman ka tohkhah nahi tauve. Ahin tun. Keiman hiche lai mun thenga dinga ka lhendoh ding mi ni ahinna pumpia kigong mi ni aume. Chuteni chu nangma ho hung dingdoh uvin. Mun gamla a kona tou jong aume. Akigona umve. Hin sol uvin. Agamla a tou akigo jong na um uve. Hin sol uvin hung hen. Ahinna pumpi a kigotna nei mi khat aum nalai e. Ahinna pumpia kigong. Tun nangman. Nangin natoh ding chu katong tan. Nahesoh e. Tun che thei tauvinte. Tun nangho atahsan ho kahoupina, kathua, Philippi 4:16 nasim lhah u ngai e. Philippi bung 4, chang 1 na pat 16. Hiche jeh chun kasopi ngaitah le deitahte, kakipana le kalallukhuh ho, hibang tah hin ngaitahte, Pakai hinkhon dingdet jing uvin. Euodia le Sintuki chu Pakai jal a kihoutoh dinga deichom tah a kangeh ahi lhon e. Ahi, kanamkol jon putkhompi ginchat umtah, nang jong kangeh nahi. Hiche numei ho hi kithopin, ajeh chu amaho ahiuvin, Clement ahin, adang dang katohkhompi chengsen, kipana thupha thudol a, hatah a eitohkhompiu ahin, hinna lekhabu sung hicheng min hi aumtai. Pakai chunga kipah jingun, tikit leuvinge, kipah un. Nachonnem u chu mihem jouse hi het hihen. Pakai ahung naiye, imacha lungkhamna nei hih helun. Ahin imalam jousea taona le thumna mangin, thangvah toh thon nathum jouseu Pathen hetsah uvin. Chuteng hetna jouse khokhel soh Pathen a hung kon chamnan Christa Jesu toh nahinkhomnauva nalungthim u le nalunggel jouseu ahonbit ding ahi. Sopite, tukalsen vang ipi hile, thutah dia kilom pen, jathei dol tah, adih dia ginchat pen, thengpen dia kilom, santhei dol tah, thucheng ngei pen, ipi hile, phatna dia lom auma, pachat thei aum le, hitiho hi gelthem uvin. Chule keiya kona nakihil uva, nalahsau, najahsau, chule namusau chengse chu nanghon jong bol uvin, chuteng chamkonna Pathen in naumpi jing diu ahi. Hiti nunga kaphatna ding nahin thah bol kit leu hi, Pakai chunga hapan kakipah lheh jenge. Nagot jing sau vang ahinan, phat kitup kom namu lou jeh u ahi. Kalhahsam mana kasei ahipoi. Ajeh chu keima hi kahi bang bep a lunglhaiya umji kihilthemsa kahitai. Vaichatah umji kahen, ning jeng junga umji jong kahe. Ima jouse le ijakaiya oiva sehna umji le gilkel tah a umji, ninglhingset le vaichatah a umji, thuguh kiti, thuguh kihithemsa kahitai. Eihatsahpa Christa vanga ijakai bolthei kahi. Ahinla kagenthei pettah a neikithopiu hi nabol pha lheh ui. Kipana thupha kipattil Macedonia kadalhah chun nangho tilou houbung koimacha peh le lah thudol a eikithopi lou jeh Philippi mi nanghon nahet u ahi. Ajeh chu Thessalonica khoa kaum pet jeng jong chun kangaichat hunan avel velin neihin thot uve. Simbe ngai. Chang 17 banjomin. Thilpeh chu kadeiman ahipoi. Nangho dinga aga apun ding joh chu kadei joh ahibouve. Ijakai neipeh nau lekha hiche hi ahin, kaninglhingin nanghoa kona santhei dol tah kilhaina tobang thilpeh gimnamtui Pathen lungdei lamtah chu kamun, kanei bulhingset tai. Nangho jong ka Pathen in eihou dungjuiyin, ahou dungjuiyin loupinan Jesu Christa hinkhon nangaichat cheng u subulhit nante. I Pau Pathen chu tonsot tonsot geiyin loupi jing hen. Amen. Nangho atahsan ho, nangho kikah a, nangho le nangho kikah a, hitia kikoudoh khalkhal a, achunga khut kingap a, thao kinu khalkhal tia lungput a, lunggel a, ngaito jong na um uvin. Ijakai, natouna mun cheh uva, naumna mun cheh uva, musoh le hesoh, nalungsung u musoh, hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega Pathen, namusoh u keima, keima kahi, naumna muna, nakigotna le nalungsung keiman kahe nai. Nakigotna dungjui tah keiman kamanchah ding nahi. Keima gotna thao kinu ho jong chu hinan, Ahin keiman kibang tah a, nakigotna bang bang uva kibang tah a keiman thil kalhunsah ding ahi bouve. Ajeh chu keiman nangho hina kavepon, apolam kavepon, keiman ahoi ding kavepon, lungsung lang ve napau keiman nalungsung u kavet ahi. Tun nangho chunga jong hiche chu alhungsa ahitai. Daniel 6. Nasim lhau ngai e. Daniel bung 6. Darius hin agamsung pumpia vaihom din gamvaipo 120 pansah agoi. Hicheng chunga hin gamvaipote tohji hil ding chule lengpa deibol din Daniel le midang ni alhenge. Natohji hiltoh a pang ni le gamvaipo ho sanga Daniel thilbol themjohna akilange. Tohji athip behseh jeh hin lengpan lenggam pumpia natoh dol vetup dia koi din agel tai. Chuphat in tohji hiltoh dang teni le gamvaipo hon gamsunga Daniel vaihomna athipmona khat holdoh agouvin, mula amudoh jou pouve. Ajeh chu Daniel hi sun umtah thil dihmo bol lou, lepche lou ahi. Adang ho khat le khat akihouvun, ahou thudol tilouvin, thil dang imacha a Daniel themmona kiholdoh ponte akitiuve. Hitihin lengpa kimutopin acheuvin ajah a, Vo lengpa Darius, hingsot in lengpa, nalenggam sunga vaibol keiho kabonchauvin natohji hil teni ahin gamvaipo ho kahiuvin, chule gamvaipo ho thumop ho geijin lengpan dan khat nasemdoh a, khohtah a neijuisah diuvin kakinopto tauve. Lengpa kom tilouva, ni 30 sunga koiman Pathente kom hihen, mihem kom hijongle, thum le ngeh aneilou hel nadin dan semin. Hiche dan sukeh penpen chu sakei dimset khoa kilehlut jeng hen. Hijeh chun lengpan hiche dan hi semin lang kikhuthenna bolkhumin kimang jing hen. Mide mite le Persia mite dan khel theilouvin umdoh le katiuve, tin aseiuve. Adan asemun Darius lengpan kikhuthenna abolkhum tai. Hiche dan chu lengpan kikhuthenna abolkhum ahet phatnin Daniel in lama achen, a-indan chungnunga chun Jerusalem lam bangkot phabep ahonge. Hiche bangkot khat koma hin abol ngai bang bangin ahongdoh in, abohkhup in, nikhat sungin Pathen henga thumvei ataove. Pathen henga atao hi Daniel melmaten achinglhiuvin, Daniel hehse din lengpa henga ache tauve. Lengpa jah a, Vo lengpa, ni 30 sunga hi nang kom tilou, Pathente kom hihen, mihem kom hijongle, koima taona anei theilou ding, abol penpen sakei dimset khuh sunga lelut dinga thupeh khat kikhuthenna nabolkhumsa ahitai, atiuve. Lengpan jong, Ahinai, dan khohtah khat, dan khohtah khelmo hel, Medi mite le Persia mite dan a kisemdoh ahi, ati. Chuphatnin amahon lengpa jah a, Juda gama hung kon sohchang Daniel khun lengpa anahsah pon, nadan semsa jong ajuipoi. Niseh in thumvei vei atao jing bouve, atiuve. Hiche hi ajah phatnin lengpa alunggim lheh jengin, Daniel huhdohna ding lampi haholin ahol tai. Nilhum helin angaiton, miho chu lengpa henga ahung kit un ajah a, Vo lengpa, nahet bangin lengpa kikhuthenna sa, Medi mite le Persia mite dan khatcha jong kikhel ngailou ahi, atiuve. Hijeh chun Daniel matna sakei dimset khuh sunga lelut din lengpan thu atan tai. Aman Daniel jah a, Kitahtah a akin nabol jing Pathen in nahuhdoh teitei hen, ati. Koiman Daniel ahuhdoh theilou helna din khuhkot chu songtumin asengun, lengpan aleng mohol anamkhumin, amilen amilalten jong mohol anamkhum ui. Lengpa leng inpia ahung kilen, neh le chah imacha teplou hel, jan khova imumon aumtai. Jingkah khovah lhah lhah in lengpan kokhuh lam adel jelin, kokhuh aphah phah in ngaikham louvin, Vo Daniel, hingjing Pathen lhacha kitah tah a akin nabol jing Pathen chun sakei hoa kona nahuhdoh hinam, ati. Daniel in agah houvin, Vo lengpa, hingsot in, Pathen in avantilte sakeite kam ahung sipsah in, eisuse pouve. Nang adih louva kabol lou jeh a themmona bei kahi ahet jal in, ahet jal a Pathen in hitia chu abol ahi, lengpa, ati. Lengpa akipah behseh jengin, kokhuh sunga kona Daniel kaidoh loi din thu apetai. Akaidoh un, Pathen atahsan jal a Daniel imacha atilou amudoh tauve. Hichun Daniel hehse chengse mat din lengpan thu apen, amatdoh phat un ajite achate chengseu pumin sakei dimset kokhuh sunga alehlut soh tauve. Kokhuh toh agei masang uvin sakeiten amantan un agu achang achipgoi jeng uve. Tun veuvin, dana nalhatsah gu uva, dana nahentom got uva, dana napaimang gu chu koi ham? Tuni hiche kamipa Daniel in, mihing mai velouva, hiche leileng ho velouva, keima lam bou ngatna, keima eivahchoi a, keima eithangvahna a, ama in dana tao jingin, nahon veuvin, achunga molphouna ipi kakoipeh am? Hiche dan sem ho le hiche dan pua amaho hetna che ho chu, amaho sem kokhuh ma a khilut uvin tin, nangho vang navengbit diuva, keiman kavantil kasolpeh nahitauve. Veuvin, hiche vetsahna a, ka-angsunga, hiche dan thua chun nangho nachon pouvin. Ajeh chu hingjing hatchungnung na Pathen u, keima chu neiheuvin, keima chu neimuchen uvin. Mihem lungthim le dan thu chu khohsah louvin, keima thupeh joh chu nakhohsah uvin. Hiche jeh chun, hiche dan ho chun nachung uva thu neiponte. Ajeh chu hiche dan ho chu, hiche dan ho aphudoh bangin asem ho chunga chujon tin. Ahin keiman vang nangho ngailutna a kapui ding nahi bouve. Kakoma kamipa Daniel in thumvei taona aman jing bangin, nangho jong ka-anga mi mai ve louvin, mi mai a bohkhup louvin, keima anga nidan tina thumvei nahung tao jing u keiman kahetai. Chujeh chun, hiche dan thua chun oh pouvin natin, keia kona ngailutna a chamlhat ding joh nahitauve. Ajeh chu, mihem mai a kon le mihing anga kipelut chan chu molpho uvin tin, ahin, keima eitahsan a, keima thupeh banga, keima thupeh bou nit ho chu, khohsah ho chu, keiman kahoidam a, ahahsat ni teng jongle, keiman ama vengbit ding le akithopi dinga, keiman kavantil kasolpeh ahitai. Hijeh chun nangho lungkham hih uvin, Daniel chu keiman ama ahina jeh a, adihna jenga, aphatna jenga, keiman kahuhdoh ahipon. Milim semthu le, doithu le, mihing maiya kun louva, keima maiya, keima thupeh anitna, keima maiya kun joh jeh a, keiman kahuhdoh ahibouve. Atahsan ho dinga nanampi uva keiman kahuhdohna thua kahoupi nau. Psalm 30 nasim lhah u ngai e. Nei huhhinga kamelmate nei kichepna sah lou jeh in, nangma kavahchoi e Pakai. O Pakai ka Pathen, nei panpi din kataovin, nangin nei damsah tai. Noimi gama nei sol tapon, thikhol a lut kon kahitan, nangin nei hinsah kit tai. Pakai vahchoi la sauvin, amithengte jousen, amithengpa thilbol gel jingun, ama thangvah jing uvin, alunghan phat chomcha bou, aphatna hinkho lhum keiya ahi. Kana jan khat kal hilou, kipana jing nikho asoh ji tai. Lungmong tah in ka umin, iman eijou ponte kati. Kei din naphai Pakai, molsang bangin kadin kulpi nahi. Kei dia molsang banga kadin kulpi nahi. Kei dia nakisel mang teng kakichan katijai. Kahin kouve Pakai, napanpi kangai e. Thileng nang dia i phachom a, thikhol lut leng i nakan em? Mithin navahchoi a, nakitah ji aphonjal thei diu ham? Nei houvin Pakai, nei khutun, nei panpin, O Pakai, kati. Kagimna kon kipah in nei lamsah tan, kagimna kon kipah in nei lamsah tan, kagimna ponsil khelin kipana nei dip tai. Hijeh chun umthim louvin navahchoi la sange. Pakai, nangma ka Pathen nahin, iti in thangvah tange. Tun nangho dia kakoi thuguh naja tauve. Kadinpina le kathao kanu tauvin. Tun alhem ho chu kasep lhan. Atah chu kaphang dingin. Tun alhem chengse chu ga neilou din keiman kasep mang tan. Tun atah bou chu. Tun nangho kadokhanga tou ho, kachate ho hi nahiuve. Ahin, tunin, nakipanau hi beipon tin, atonsotna kipana, keia kona hinna le hintui theng chu ahi. Tunin, nangho, natu nachau khanga, hiche phattheina hi long intin, hiche chun, natu nachateuvin ahin don uva, hiche vannoi mite sanga, chihna, thepna, hetna, haona, hiche khel sanga jong chu, mel langdamna, mel hoina, mel hoina jong kapeh be ding ahi. Hiche vannoi mite sangin kidanna, nanghon, nangho chi le mel a kona nangho hi nahiuve ti ahin het thei jing ding ahiuve. Na mel uva kona jong chihna, lamdangna, hettheina kakoipeh ding ahi. Ahin, hiche vannoi miten, vannoi mite chonna vang chon hih uvin. Ajeh chu, amaho khun alampiu anei pouvin, hoilai che ding ham ti akihet pouvin, hoilai kadin ham ti akihet pouve, hoilai kalhun ding ham ti akihet pouve. Ajeh chu, muthima um ahiuve. Nangho vang, khovah a vahchate nahitauve. Nadinna mun nakihet uvin, nachena ding nakihet uvin, nalhunna ding u jong nakihet tauve. Amaho chon a chon hih uvin. Keiman nahounau, nathepnau, nachehnau, nahetnau, hiche keu hilouvin, namel uva jong lamdangna, hiche vannoi mite a kona melchom naputnau, namel hoinauva kona natu nachate uva kahin koi ding ahi. Ajeh chu, hiche melhoina jong hi keima a kona phattheina ahi. Tun veuvin, tahsa kalhen, kamite bon amel uva namdangten hetthei jeng dinga kakoi le, nangho lhagaova kachate ibola kakoi da ding ham? Nangho hi amaho sangin ale thuma hoijo le chingjo in keima kasem ding nahiuve. Ahin, hiche chu keima thupeh ho hi nasuhmil lou u angai e. Ajeh chu nangho keima cha khovah a kivon a chate nahitauve. Vannoi mite muthima vahvei ho chate bangin nachon lou diu ahi. Ahin veuvin, naphattheinau hi tun abonin lonkhumsah leng nanghon nangolpi uva, namathah kit diu keiman kamun. Hijeh chun, hiche vannoi muthim vaipo hon, hiche vannoi muthim vaipopa nalung u ahip manga, keima lungdei nasodoh lou diu chu keiman kamun. Ahin, napohkham diu le najo ding chau keiman kalonsah in, ahin, abangse chu keiman thanei hattah mai kalin nachan thei ding cheh uvin, aphat phat cha achan thei ding dol chana nahoppeh diuvin aman nachoipeh uve. Ahin, keima suhmilna ding le keima lunghi louva nachonna diuvin keiman kapeh ahipon, keima angsunga vannoi mite lamdang sahela navetton theina diuva keiman kapeh joh nahiuve. Veuvin. O. Hiche lai phatna hung chang ding natu nachate sang uvin, tuni kaphattheina lhagaova ka-o ja a, kahoupina o ja a, nakol tah a ja ho hi mi hampha nahiuve. Ajeh chu Israel chu Jacob vang ahipon, Isaac vang ahipon, Abraham vang ahibouve. Ajeh chu Ajeh chu Israel chu Jacob vang kalhen hilouvin, kamipa Abraham vanga kalhen ahibouve. Tunin natu nachateu jong amaho dinga phattheina kalhunsah ding le kachansah ding hi amaho vang ahipon. Nangho atahsan ho, tunia kadokana tou ho jal ahibouve. Kipah uvin. Ajeh chu, hiche naphattheina ho chu, Michael in aphatcha a nahin chansah, nahin lonsah diu ahi. Ama sanga thanei jo Michael khut a keiman kakoi ahi. Tun jong along pan tai. Veuvin, tunin nanghon keima ochang najah uva, kavilna nalunglhaipi uva, keima a kipana nanei u hi, iti hamphatna hampha nahi tauvam? Veuvin, namelmateu lungjinna le khoisatna le lungdonna jenga bou hinkho amang uvin, ahin nangho hin kadeilhen kacha nahinau photchetna nahiuve. Amaho a lungkipa ti umpontin, veuvin, kalheh ding ahi, tuni natu nachauvin, hiche namelmateu le vannoi mite hi soh le thunoiya ahin kol diu ahi. Ahin, hoiya kona phattheina hi hung kon ham ti sumil hih hel uvin. Hoilaiya hiche phattheina hi kakilah ham ti jong sumil hih uvin. Hoilai muna Hatchungnung Pathen in kaphatthei channa diuva mun thenga eilhenpeh a eivil u ham ti hiche mun jong sumil hih uvin. Ajeh chu hiche naphattheinau kiphondohna le hiche nangho kalhenna mun theng, hiche jong hi nasuhmil lou diu ahi. Ajeh chu hiche mun thenga bouva hi nanam u phattheina le nangho kavilna le nanghon keima o najah nauva namanna mun u ahibouve. Tun kamiten, tahsa kalhen ten, alungin ka Pathen u tin ihin geldoh pan tauvin. O, mi hampha nahiuve. Amahon eikisan masangun, amaho chan masangin, keia kona phattheina chu nahon nakisandoh tauve. Ahin, keiman kalhensa ahi jeh uvin, keiman amaho kavil kit ding ahi. Ahin, hiche nikho chu achaina ni hiding ahi. Ahin, amahon alung uvin, Elohim, El Shaddai, Jehovah, tin ihin geldoh uvin, ihin kou pan tauve. Ahin, nangho vang, Hatchungnung Pathen, hingjing Hatchungnung na Pathen u, keima thisan a hung lhatdoh pa, keima Lhagao Theng, keiman kaumpi in, kavil in, kaphattheina ho jouse nachung uvin kalhunsah tai. Ahin, kamiten, tahsa kalhen kamiten, Jehovah, El Shaddai, Elohim, tin eikou pan tauve. Ahin, keiman nangho vil chai louvin, amaho vil thei pong kate. Ahin, amaho kavil a, amaho anga kakilah nikho chu achaina ni hiding ahi. Ahin, nangho vang cha hina a minvo a nahi tauve. Cha goulo ding le kalenggam a kavaihoppi dinga, cha a kavil a kalhen masat nahiuve. Ahin tahsa a kalhen kamiten, Elohim, El Shaddai, Jehovah, eikou uve. Ahin, nangho vang Lhagao Theng na Pathen u tin neikou uve. Ahin, chulai muna katoh gon, katoh chai tengle, keiman amaho kavil ding ahi. Ahin, hiche nikho chu achaina ni hiding ahi. Ahin, hiche achai ni nikho dinga chu nangho hi keiman kalenggam a amaho chunga kavaihoppi dinga kalhen masat nahiuve. Ahin, keiman kaseisa hilou ham, kamipa, nagalmite hoiya um hitam? Nagalmite hoilanga um gam hitam? Akisonnau, akisonpiu, a Pathen u hoilanga um gam hitam? Keima hatchungnung na Pathen u kiti hi, keima mun thenga aboh um thei pontin, keima umna a atheng lou um thei pontin, keima bou atheng kahin, keima bou Pathen kahin, adang aumpon. Tuni nangho neitu u, nahou hingjing na Pathen u hi Pathen khat seh bou kahin, keima tailou Pathen dang aumpoi. Nanghon vang lungmonna nanei tauve. Namelmateuvin huipi ahung teng, hiche huipi chu lentah soh intin, go juh teng, hiche go chu gopi lentah soh intin, gil ahung teng, hiche gil chu gimnei tah soh intin, hiche thil ho jouse hatchungnung na Pathen u keima thupeh le keima lunglam hol a chon ahi bouve. Tunin hiche ho chun nangho amel het uvin, ajeh chu keima nei kisan tah jeh uvin, tunin namelmateu vang akhang akhang a khang 10 chan a jong amel het talou diu ahi. Hiche huipi hattah nu in pel tapon tin, thil ijakai machan pel taponte. Ajeh chu keiman kalhen le katun nam chu keiman kathilsem jousen jong ahetpeh ding ahi. Keiman kahot nam chu kathilsem jousen jong ahot ding ahi. Keiman nunao bu sunga Jacob kalhen a Esau kahot thei le, nangho kikah jong keiman kalhen nam chu kalhen a, keiman kahot chu kahot ding ahi. Tun nang kamipa, hin donbut in. Namelmate hoiya um hitam? Akisonpiu a Pathen u hoiya um hitam? Nakichat jeh uva, nangho nakisonnau hi akichat jeh uva, nahem nathal u akichat jeh uva, nalungchang u akichat jeh uva ahipon. Hingjing hatchungnung Pathen in alhen nam mi chu koimacha namin adou dingin kigongin kipat dahen, tin tia Hatchungnung na Pathen un akitem, keiya kona hiche kavantil thaneitah Michael in najopeh u ahitai. Tun keima kakitepna thon pontin, nangho chunga jong kakitepna thon pontin, veuvin, nam lentah khat keiman katundoh ahin, ahin, hiche nam lentah katundoh nam khun nahin hol diu ahi. Ajeh chu tahsa a kalhen mite jong aman ama tahsa bangin akigelin, tuni lhagao a kalhen nangho jong ama lhagao a hin kigel a, ama hinna pe ngam a nangho nahin panhu ding ahi. Ajeh chu kahol le, kahou le, kabeh Pathen chun hiche laiya hiche nam mite hi hung ti pontin, hiche nam mite hi kei dinga jong kanam mi ahi, ahung ti ding ahi. Ajeh chu amaho lungchanga jong keiman na katong tan, keiman kangailut chan a, kakhohsah chan a, ngailu ding le khohsah dinga alungchanga hiche ngailutna le khohsahna chu keiman kakoi ahitai. Ama nam mite angaikhoh sanga jong keiman kalhen nam hi, nangho hi nahin ngailut joh diu ahi. Ajeh chu keiman na katoh ding tengle mihem kamanchah na katoh ahin, keiman nam kalhen ding tengle mi kamanchah kalhen ji ahi. Tunin nanghon ama lungchanga hiche kakoipeh lungchang sanga nangho a kakoi lungchang hi asang jo e. Ajeh chu nangho a hiche lungchang kakoi hi nanghon keima lungdei a namanna diu le keima lungdei a nachonna diuva keima lunglam bolna dinga keiman kapeh lungchang ahin, vannoi mite lungchang sanga sangjo kakoi ahi. Veuvin, naphattheinau hi Michael in hom tange tin, ahin, hiche chu aphatcha a hom dingin keiman kaphatsah ahi. Ajeh chu Michael in keiman hom ing kating, keiman vekol nange. Ahi, keiman nangho lah a tahsanna a nakisuhboi nalai diu keiman kamu jeh in kaphal pon, Michael in tijongle keiman kamusoh in, lungsung lang vepa Hatchungnung Pathen, keiman Na lungthim u ka musoh e. Ahin aman vang amusoh pon. Ama lungthim a asei ahin. Ahin chuchu aphat cha a hom ding le hoppeh dinga keiman ka phalpeh ahi joi. Nangho, na lunglhai nau, na kipah nau, keiman ka hetpeh in, na lei u le na kam uvin, keima thu akichat tapon. Na lung uva keima nei khohsah nauvin, nei ngainat nau hin, na tahsa sang uvin, keima nei gelkhoh jo tauve. Hiche chu na pau, keima lunglam ahi. Hiche jeh chun, na tu na chauvin, vannoi mite sanga kidanna, thepna a, hetna a, chihna a, mel a jong hung chang diu ahi. Ahin tunin nanghon dokhang a ka thu ngai ho, kei dingin na lu jo uve. Keiman, hiche hi, nangho a ka kitepna ahi. Namdangte, nangho sanga, nanghon chihna a, hetna a, thepna a, boltheina a, mel a jong na otcha diuvin, na otchat diuvin, keiman namdang khatcha koi tapong kate. Nangho, ka chate, nangho hi, hetna a, chihna a, thepna a, boltheina a, mel a, na otchat diuvin, keiman kahin tun ding nahiuve. Ahin, hiche nikho chu keima nei nei be chehna diu le, keima nei het be chehna diuva, keiman ka phattheina ahin, chuchu nanghon, muthim chate, otchat ding keiman ka koi tapon. Muthim chate na otchatna diu keiman themkhat cha ka koi tapon. Nangho joh nahin otchat uva, nanghon amaho soh a, na man diu joh a, keiman ka koipeh ahitai. Hichea chun, amaho chon a na chon uva, amaho lungput na put kit uva ahile, hiche phattheina chu na kimansah thei u ahi. Ajeh chu, nangho otchat thei ding nam keiman ka koi tapon. Amahon, namdangte jousen, nahin otchat joh diuva keiman ka tun nahi tah jeh uvin, nanghon, amaho chon a na chon lou ding u ahi. Ajeh chu amaho chon a na chon u le, hiche phattheina chu na kimansah thei u ahi. Ahin hiche phattheina chu na tuh jing laiseuva, hing jing hatchungnung na Pathen uvin, namdangte chunga keiman ka tun ding nahiuve. Tun nangho, na phattheinau, lhagaova, thao, ka nu tan, chuna chunga, na chan u hi, keima, lhacha tumin, koima kou pong kating, koima namdet pong kating, sathao nu pong kating, ahin nangho, Kanu ho hi keiman ka angsunga atonsotna, ka angsunga sathao kanu chu nahi tauve. Ahin, ka mun thenga kanu nahiuvin. Hiche lai mun thenga hi hiche na phattheinau chu keiman chulai mun thenga hi kahin kondohsah ahibouve. Tun nangho nachung uvin nakipanau keima kalunglhaina ahin, tun nachung uvin lungmonna le chamna le kipana atonsot in um jing tahen. Hettohsah ding Gabriel keiman kahin sol kit ding ahi. Keiman nadalha pouving kating, kaumpi jing ding nahiuve. Keima che tange.